Di kanagarian Batipuah ko, iya. Batipuah Baruah ko, iya. Kan 11 jorong. Iya. Bara buah surau ado siko? Limo. Yang musala di Batipuah Baruah? Batipuah Baruah, ya, jawab limo, limo ada. Kalau jorong Batu Kuburan limo? Limo, limo. Limo surau. Apo situ surau tu? Limo Kuruik, Limo Kuruik, Limo Konggo, Limo Karikil, Labuah Panjang, Tujuah, Lintang. Ba tadi namonyo? Lintang. Dua Lintang. Dua Tujuah. Oh, Ponggo, Limo Karikil, Labuah Panjang. Limo surau. Limo Kuruik, anam. Limo Kuruik, anam. Kalau masajik, ciek. Kalau siko masajiknyo namo nak? Ya. Di Jorong Kuburan Limo. Oh, jadi dari limo surau tu, Anam surau lah. Anam surau tu, ya. Surau ma yang Mak Katik apo kan? Kuruik. Limo Kuruik. Limo Kuruik. Limo Kuruik. Limo Kuruik. Apalah. Lah bara tahun tu? Lah anam. Indak, lah bara tahun? Maja. Yo? 6 tahun. Di Limo Kuruik? Iya, baru pindah ke. Baru pindah situ. Sabalun tu di ma? Di Bun Tujuah. Bun Tujuah. Khairul Falah namanya. Oh, di situ. Situ bara tahun? Ya, tahun, 10 tahun lah. 10 tahun nak. Kalau dietong-etong sajak mulai tamat sekolah dulu, nak? Tamat sekolah SPJ. Di Painan? Painan. Keluarga awak pulang. Yo. Bawa isteri kamari. Yo. Siko baidik. Bini urang Painan? Urang Painan. Oh, patuiklah. Iyo. Bawa kamari. Yo. Sangkonyo urang Painan jo mungkin, nak? Iyo. Ndak, urang Painan ko banyak nan, apo, ma nan kaliang-kaliang, mah. Iyo, iyo, iyo. Di tapi laut. Gigi jo urang Batipuah, nak? Iyo, Batipuah asli. Oh, itu jadi babao ka siko, mah? Kamari. Tu takadai namo lai. Takadai. Oh, takah itu. Iyo. Sajak bakeluarga, tingga di kampuang, maurus surau-surau. Kali. Iyo. Iyo, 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 iyo. Kali surau besar, namanya. Iyo. Nah, kebetulan awak pindah lah ka Limo Kuruik. Kebetulan kosong lah surau awak sinan. Iyo. Jago aja lah. Tu. Jadi dari surau ka surau, surau ka surau, yo? Ka surau. Kan tu jurusan partamo, SMP-nyo sanawiyah. SMP. SMP. SMP negeri. SMP negeri. Sajak bilo Mak Katik maapoan surau-surau di Batipuah ko, di Kuburan Limo ko? Kuburan Limo tahun 89, 96. Mulai 96. Yo. Nah, ado 10 tahun sudah. Nah, jangan ka Limo Kuruik. 6 tahun. Yo. 6 tahun lah. Sajak 96 lah tibo, nak? Yo. Sampai kini? Kini. Lah bara tahun tibo tu? 10, 6, 16 tahun. 16 tahun. Yo. Umua Mak Katik bara kini? Yo, tahun 68 lah, yo. 42. 42. Berarti lah sajak 96, yo? Yo. Jadi surau di Batipuah ko, itu baa pambiayaannyo bisa salamo ko? Apokah ado dari Pemda, dari parantau, atau dikumpuan samo-samo masyarakat? Ado jo dari Pemda, kadang-kadang sakali satahun. Satahun. Pemda kabupaten, nak? Iyo. Itu kadang-kadang ado per bulan dulu, kini tu mah ndak ado per bulan lai, per tahun sajo lai. Per tahun lai. Per tahun. Istilah untuak rayo lah, nak? Salabiahnyo? Untuak nan di surau ko, tanggung jawab pangurus tu mah tu. Oh, pangurus masing-masing. Iyo, pangurus masalah. Tu harus ado awak basawah tibo, nak? Dan awak sawah saduik sajo, yo. Yo. Iyo. Yo, bakarajo di sawah lah tibo, mah. Iyo. Bakarajo harian tibo, mah. Oke lah, angku, mamak, bundo di dunsanak sapalanta Rantau Net. Itulah potret pangurus surau yang ado di Luhak Nan Data, Kabupaten Tanah Datar, di Batipuah Baruah. Jadi, paralu kito babaliak ka surau untuak mengorganisasi baliak surau-surau kito yang di kampuang, sangat diperlukan peran serta dari perantau. Jan lupo marantau bujang dahulu, karakau madang di ulu, babuah babungo balun. Marantau bujang dahulu, di kampuang baguno balun. Paralu bana peran serta perantau untuk menghubungi IKM-IKM perantaunyo untuk menghidupkan kembali surau-surau. Nah, sekian laporan kami dari Batipuah Baruah. Melaporkan Armen Zulkarnain. Assalamualaikum warahmatullahi.